Mi rumannan felis atardi. Dios bendiciona cada un di boso. Nos ta banda un palabra di oracion pa nos cuminsa cu e studio. Nos Tata cu ta biba den alturanan di cielo, santifica y glorifica ta bo santo nomber. Awe tardi un bia mas, danki pa bo gracia, bo misericordia pa cu nos. Ku bo permití, Señor, ku nos por reuní huntu un bia mas pa bai den un porcion mas di estudio di bo Palabra. Mi ta roga presencia di bo Santu Spiritu ku ta siña nos, ku ta abri bo palabranan, ku ta duna nos, Señor, komprondementu i riba tur kos yuda nos pa nos tin kurason disponibel pa aseptá bo Palabra, pa asina, Tata, nos por wòrdu formá, prepará pa bo Reino ku ta bai bini pronto. Guia nos awor den bo palabra, bendiciona nos cu pordon di nos picanan, den nomber di Jesus. Amen. Mi rumannan, bon tardi moe bia mas, Dios bendiciona nos. Awe tardi nos ta continua cu un otro estudio tan importante di e palabra di Dios. Wow! Nos ta bai papia riba e di kuater mandamentu awe tardi. E lei di Dios pa bringa ku diabel ta bring'é, influensiando hendenan pa nan bai kontra di e dies mandamentu, e ta keda na vigor eterno. Dikon e ta keda na vigor interno? Pasobra e ta e karakter di Dios. E hende ku ta yega na Dios rechasá e mandamentunan ta den gran problema. Mi no por bisa otro kos, e ta den gran problema pasobra rechasando e mandamentunan bo ta rechasando Dios. Pasobra si e lei ta e karakter di Dios, rechasando e dies mandamentu, bo a rechasá e Dios di salbashon. Pa miserikòrdia ku Dios ta, ta su miserikòrdia ku ta tini Adam ku Eva ora nan a bai kontra e mandamentunan di Dios, nan mester a muri morto eterno. Pero Dios a permití su úniko Yu drenta muri e morto eterno ku nan mester a muri pa hasi salbashon posibel. No ku pasobra dor ku Dios no por hasi nada ku e lei, ta p'esei su Yu a bin muri. Ya, pa nos comprende e seriedad di e asunto. Ya, Bijbel ta bisa nos den Eclesiastes cu e mandamentonan ta aplicabel pa cada persona. En bisa pa organisacion, sino pa cada persona. Ya, e menciona ki rasa. Sino kada persona. Si bo ta un hende, e ta pa bo tambe. Ya? Ok. Nos ban dialogá awe tardi e di kuater mandamentu ku ta e Sabat. Wow! E difikultat di gran mayoria di hende. Pero nos ta ban kana. E ta mustra nos Nos ta kere ku e di kuater mandamentu ta inmutable, meskos ku tur e otronan i e ta bálido pa tur ser humano. Inmutable, e no ta move, e no ta kita, e no ta kambia. Ya, e lei di Dios ta eterno. E di kuater mandamentu ta eterno. Algun di nos, komo wardador di sabatnan, tin bia nos ta papia, tin bia nos no sa kiko nos ta papia. Nos niun no por warda lei, nos niun no por warda mandamentu. Lei ta spiritual. Ora bo bira spiritual, lei ta kria su kumplimentu den nos. Of no? Anto e di kuater mandamentu ta lei e ta atende? Ke men di ora nos bisa ku nos no por, kidou kiko nos ta papia, pasobra nos ta bisa tur hende, kòrda warda sabat. Lei e ta. Of no? Nos ta kaptando? Ok. Ke men di nos ta papia tin bia, anto nos ta debilitá mentenan di otro. Ya, Dios a ordená, Dios a bin abou. Si Dios ta ta mira ki kos aki no por, Dios no ta laga shelu baha den tòp di seru Sinaí, skibié ku su propio dede, duna Moisés e, hib'é pa pueblo. Wow! Korekto. Bo ta resisti. Ora bo asept'el ku e forsa di Dios, ku e poder di Dios, Dios ta hasié bira realidat den nos bida. Tur kos mi por den Kristu ku ta duna mi fortalesa. Si no mester saka e palabra afó, bent'é un banda. Ya? Dios ta hasi su palabranan realidat den nos. Den un palabra bisa mi ke bisa usa un algu? A ni un dje palabra di Dios nos no por warda si nos no tin Kristu. Ya? Awor, Dios ta sigui mustra nos, Sabat ta instituí pa Dios despues di e seis dianan di kreashon. Ya? Kende a bendicion'é i a santifik'é i a distinguié mediante su descanso. Ya? Nos ta sigui cana, pasobra ni hopi como papia pero nos ta ban cana. A dun'é como un monumento como tipo di creacion i como dia di sosiego pa sernan humano. P'esei ta yam'é tambe Dia di Señor. Dia di Señor. O nos no tin dia di rei of no? Nos ta respet'é, nos ta bula nan prepará pa pa e dia di e Dios Kreador mes nos no ke respet'é, nos ke trap'é. Eksakto, asina mes. Ya, e e mundu ta bula, bula grita yen kos. Ha? Beibel, Palabra di Dios ta bisa bo kua ta e dia, pero nan ta bringando pa forsa e promé dia di siman ku ta lei djadumingu komo dia di Señor. Hello! Kon ta ordenashon di Dios ta ta? Denominashonnan religioso ta pegá tras di e promé dia di siman, ku no ta eskribí den e Palabra di Dios. Ke men di otro palabra, esun ku a bin ku e promé dia di siman ei, ta e nan ta duna adorashon, no Dios. Meimei di e lei di Covid, nos a mira kiko tin ta maka di tur hende mester keda paden riba e promé dia di siman. Hello! Ta biniendo, nan ta biniendo bek forsando humanidad pa warda e dia como dia di Señor, cu ta dia di Dios ta, e di cuatro mandamento. Anto akinan nos ta bay haña nos caminda, nos tin ki para. Pasobra nan ta bringando pa ningun ley awoki, cu papiamento den nomber di Cristo mester bay piscala. Nan ta bringando brincando, mi sa cu nan a pas'e caba. Den pasado tambe ta meskos, pero e hòmber di Dios. Cual ley nan ta bringando cu pastor? Pa pa stop di papia den nomber di Jesus. Si. Exacto. Exacto. Ya, anto cu nan bin cune, e hòmbernan di Dios ta bisa nos mester ta mas obedecido na Dios cu na hende. Hello. Sí. Sí. Exacto. E nomber mi ta masha poco di mencioné. Dikon mi ta masha poco di mencioné? Pasobra tin un guera con dje nomber. Mi ta mencioná, Bijbel ta bisa e testimonio ta e spiritu di profecia. Anto mi ta menshoná spiritu di profesia pa ora hende kuminsá rebeliá, mi ta bisa ban ku mi bíblikamente. Anto ora mi bisa bíblikamente, nos ta bai haña estudio aki tambe, akinan, un dje dianan aki. Ora nos ta bai bíblikamente, e ta mira spiritu di profesia, wow, tin un bos ku nos tin ki skucha na dje. Anto mi ta bai gui'ele ta ken ta e bos di e spiritu di profesia. Pasobra hopi bia nos ta yega di nos bisa hendenan, el'e no bai di. No, mi rumannan. Te kon di mas peligro esei. Spiritu di profesia. Pero nos ta sigui. Awor. Ora nos bai mas dilanti, Dios ta muestra asina aki. Ke men di, Dios a dun'é komo un monumento konmemorativo di kreashon i komo dia di sosiegu pa sernan humano. P'esei ta yam'é tambe Dia di Señor. Ora bo haña un monumento, ya, e monumento ei, bo yega topa e monumento, e ta hiba bo na kiko? E historial. Eksakto. Anto e Sabat ta e monumento di kreashon. Pa keda kòrda. Anto si hende tabata keda kòrda, aseptando e Sabat di Señor, wardando e dia aki, evolushon lo no por a drenta. Evolushon lo no por a drenta. Pasobra e monumento aki ta rekordá bo ku ta e Kreador, Dios, ku a krea e mundu aki den seis dia. Nos ta komprendé? Pero ora nos sigui analisá, Dios ta ordená nos santifiká e dia aki pa medio di deskanso di trabou, adorashon i servisio religioso. Wow! Dios ta ordená nos kiko? Pa santifiká e dia aki, apartá e dia aki pa medio di deskanso di trabou, eksakto, adorashon i servisio religioso. Anto nos ta ban sigui kana. Wow! Sí! Uh! No keda katu ku mi. Bin adorá Dios huntu. Tin mas koku nos, tin mas koku nos ta bai tende. Ya? Trabou, apartá. Wak, Dios ta asina maraviyoso, Dios a krea hende asina dushi, no? Sea ku bo ke kere den Dios òf no, djabièrnè, ora djabièrnè yega e kurpa aki físika no ta duna pa sigui, e ta pidi deskanso. E ta pidi deskanso. Anto e kon maravioso ta, hopi biaha mi ta guia hende, pasobra ora Dios a mustra mi kon, mi di, Señor, kiko? Wak, mira rondó, mira naturalesa, wak e kabritunan, kon nan ta riba djasabra. Ripará nan den siman kon nan ta move bai bin. Ripará nan djasabra. Ripará e lagadishinan. Ah, ta move bai bin. Ripará nan djasabra. Asta naturalesa ta deskansá, mi rumannan. Anto no ta esei mundu ke bin kuné? Ta p'esei nan a shut down mundu kompleto riba djadumingu? Pa bai gaña hende, diabel ta hopi astuto. No sé komo mi rumannan, pero nos ban sigui bai mas dilanti. Esun ku ke kere ta kere. Señor ta bisa Sabat ta na mes tempu símbolo di nos salbashon, un siñal di nos santifikashon, un testimonio di nos obedensia i un antisipashon di loke bida eterno lo ta den e Reino di Dios. Mi rumannan, bo sta sano? Tempu ta kabando, mi ta kere ku tempu ta kabando. Pasobra e manera ku Dios ta habri su palabranan asina, asina kla, ku mi ta bisa Dios, pero nunka mi ta ta komprendé asina aki. Pero e ku nan ta bira asina kla pasobra tempu ta kabando, mi rumannan. Promé ku Hesus bino, e ta stòp ku e trabou di intersesishon pa humanidat. Anto Beibel no ta revelá esei niun kaminda ki dia e ta stòp. Ta p'esei den tempunan ku nos ta biba aki, biba alerta. No hasi wega. Ya? Pasobra ora Hesus stòp, no, esun ku ta shushi ta keda shushi. Ya? Anto ta parse ku nos nos ta lubidá di papia ku nan aki. Pero nos ta sigui wak un tiki mas dilanti. E ta bisa nos asina aki, E dia di sosiegu divino ta un siñal speshal di su yunan obediente. Ya? Ora nos ban analisá den e tekstonan aki, Génesis dos, unu te ku tres. E ta bisa asina aki. Lesa ku koutela. Anto bo ta skucha Dios papia. Kimikamente ku skucha Dios i papia? Dios ta hasi su palabranan kla na bo mente. E ta bisa, Asina e shelunan i e tera a kaba, a keda kla, i tur nan ehérsito. Nos ta ban sigui analisá. E ta bisa, I riba e di shete dia, Dios a kaba su trabou ku el a hasi. I riba e di shete dia, el a sosegá di tur su trabou ku el a hasi. Ki dia Dios a kaba di krea? Ablief? Mi ta lesa e hoy. El a kaba su trabou riba e di shete dia. El a kaba su trabou. I riba e di shete dia el a deskansá. El a kab'é su trabou riba e di shete dia ta bisa mi aki. Pasobra ripará bo no, ki ora e sabat ta bira un dia spesial, bendishoná, apartá? Ora Dios a apart'é. Ora Dios a kaba ku su kreashon, e ta bisa bo riba e di shete dia el a kaba ku su trabou. E di shete dia e por ta mainta tambe. E por ta merdia tambe. El a traha mundu den seis dia. Ora Dios a deskansá, Dios a eksperensi'é, anto e ora ei Dios a bendishon'é, el a santifik'é. Anto ora Dios a bendishon'é, santifik'é, Dios a apartá e di shete dia ei komo dia di sosiegu pa humanidat. Pasobra Dios no tin mester sosiegu. Dios no ta kansa. Pero el a krea e dia aki spesial pa abo i pa ami. Ta p'esei ora e kurpa aki, ora yega djabièrnè, asta nan a kuminsá nan a saka un un palabra, Thanks God it's Friday. Sí, nos yega na dje. Nos yega na dje. Ya, awor tin konan ku nos tin ki tene kuenta kuné, mi mes a spanta. Pasobra nunka nan a tende ku nan aki. Pero nos ta bai yega na dje un beki, bisa mi. Bisa mi. Sí. Aha. Sabat ke men di sosiego. E palabra sabat ke men di sosiego. Aha. E ta. No, e palabra nomber, wak. Ok. Mi ta pensando, si. Aha. Koreto, si. Ah ah. E no ta ningun hòmber. Korekto, si. Eksakto. Korekto. Si, pero pero pero. Mi ta komprendé, si. Sabat. E palabra sabat ke men di sosiego. Sí, e palabra sabat ke men di sosiego. Anto, e di shete dia ke el a papia di dje ei. E di shete dia, wak, nos yega na dje pa mi splik'é mas kla, segun ku nos kana. Ya? Pasobra den e studio aki nos por splik'é mas kla. Nos a yega na dje. Wak, ora nos bai mas dilanti, e ta bisa nos den Éxodo 20, den kurason di e lei, e di kuater mandamentu, e ta bisa bo asina aki. Si hende ta lesa ku atenshon, nan ta stòp di bringa, stòp di rebeldiá. Señor a bisa kòrda. Dios sabi ku ta bin problema ku ser humano. Ta bin konfushon. Ta p'esei e bisa bo kòrda. Anto e bisa mi kòrda, e tin ki hala mi atenshon. Señor kòrda kiko? Ya, exacto. Kòrda dia di Sabat. Wak, ora bisa mi kòrda dia di Sabat no, pasobra tin un dia spesial. Anto e dia ei mi mester sa kual ta. Algun hende a bisa bo si, pero kua dia ku ta bo por warda pa Sabat? No ta bèrdat. Pasobra ora bo lesa ku atenshon, e ta papia ku e ta bisa bo kòrda dia di sabat. Anto e tin ki mustra mi kua dia, e mester spesifiká pa mi. Sí, nan ta. Pasobra mi por usa e nòmber, mi por usa ke nòmber pone djadumingu en bes di djasaba. Exacto, pero Dios no ta traha brua. Interesante e ta no ku bo mata ku Biblia e ta bo amigu di pastor katoliko e ta wak na su ensiklopedia katoliko ta usa ta wak pagina 150 e ta asina aki ku nos nos e kanal ta nos ta atmití. E ta skibi, si. Aha. E ta berdad. Asina nan bisa bo. Pero. Exacto. Correcto. Pero, razon, e ta skibi asina, mi tende. Si bo lesa ku atencion, bo ta mira ke koko nan ta papia, bo ta benta e koko nan ta papia afo. Pasobra ora nos lesa aki den, ban ku koutela. E ta bisa, Kòrda dia di sabat, Señor, kua dia? Ami ta hasiendo pregunta. Kòrda dia di sabat pa santifik'é. Tin un dia, Señor, kua dia? Pasobra e dia ei mester wòrdu apartá, santifiká. Awor mi ta sigui. E ta bisa, Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou. Wak! Seis dia bo mag traha hasi bo tur bo trabou. Nan por bin ku filosof bini pa filosofiá nos, bisando, Si, pero nos por wak kua dia ku ta pasobra seis dia bo mag traha i hasi bo trabou. Great! Ya? Pero ora mi sigui lesa ku atenshon, ma, wow! Wow! Ora bisa mi ma, e tin ki mi ta kue brek. Ma e di shete dia, wow! Anto e ora e ta, mi mente ta, segun ke ta razoná, e ta kuminsá drai, wap pap pap. E di shete dia, p'e awor Señor ta kuater promé dia, pasobra e di shete dia mester ta un dia spesial. E di shete dia ta sabat. Anto e ora mi mester buska es por saka afó, ta kuater promé dia. Hello. Asina ta. Asina, asina ta. Asina ta. Anto wak mi hermana, diabel ta asina astuto, usando humanidad, ta p'esei hopi bia mi ta kana ku kalendario ku hende riba e kos aki. Mi ta kana biblikamente. Pasobra kalendarionan tabata ta e di shete dia tabata djasabra, e promé dia di siman tabata ta djadumingu. Algun kalendario nan a kambi'é. Mi ta kòrda mi tabata sintá den klas na Brakkaput. Anto e meneer Landburg el a bini pa nos skibi. E dianan di siman, kua ta e promé dia te di e lastu dia, di shete dia. Mi rumannan, e tempu ei mi no tin konosementu. E promé dia mi a kuminsá skirbi djaluna. Mi a kuminsá skirbi djaluna. Ta un mucha hòmber so a skirbi djadumingu. Meneer Lamberg ku e bòster mi nos asina ki un debòchi. Bam! Bo stan. E ke mi di, Unda bo stan ta? E promé dia ta djadumingu. Bíblikamente, e promé dia Hesus a resusitá riba e promé dia di siman, ku ta djadumingu. Ta bèrdat? Dia kaminda tin ordenashon bíblikamente di Dios. Mi rumannan, nos tin un mensahe hopi poderoso. Pa prediká. Awor, ora bo siami esei, ma e di shete dia ta Sabat di Señor bo Dios. Ta Señor mester risibí. Nos ta lié pa duna humanidat gloria, laga Dios kai. Sabat di Señor. Ma e Ya, e di shete dia ta Sabat di Sabat di Señor bo Dios. Riba e dia ei bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo sirbidó muhé, ni bo bakanan, ni esun ku ta keda biba pa un tempu serka bo. Mi ta wanta un ratu. Nos, e ta bai splik'é mas kla. Tin bia nos ta nos den pèrtá. Algun di e kreyentenan ku ta profetisá wardadornan di di shete dia. Mi ke drenta tienda. Mi ta wak un un hende ku no ta warda e saba ei, mi sa bai kuma koba mi. Òf no? Anto Señor ta splika su palabra kla. Ok. Anto hopi bia nos ta gaña nos mes. Pero nos ban sigui analisá. Wak mi rumannan. Ora nos bai mas dilanti, Éxodo 20 diesun ta bisa, Pasobra den seis dia Señor a traha shelunan i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia. P'esei Señor a bendishoná dia di sabat i a santifik'é. Ora Dios bendishoná algu, nunka e ta retirá su bendishon bèk. E di shete dia ta un dia ku ta deklará ku ta Señor ta santifiká mi bida. Anto bo ta bo ta bendishoná ora bo pone bo di akuerdo ku Dios. E ta komprendibel, mi rumannan? Ora nos ban kana un tiki mas leu, Señor ta mustra Éxodo 31, 15. Seis dia, seis dia trabou mag wòrdu hasi, ma e di shete dia tin un sabat di sosiegu kompletu, santu na Señor. Ken ku hasi kualke trabou riba e dia di sabat mester wòrdu. Ablief? Ablief? Ku bo no por pone un basora? Dikon no? Pero nos ta bai yega na nos ta bai splika tur kos. Nos ta bai splika tur kos. Tur kos ta wòrdu spliká. Pasobra nos tin nan aki den ka. No, no, nos tin nan aki den ka. No lubida loke bo ta papia. Nos ta yega a yega na dje. Nos ta yega na dje. No. No, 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 no. Tin detayesnan. Si mi sali bai hasi un misionero awe, mi ta ñami ku un sorpresa den mi kas kisas. Bo sa ki situashon bo a ñama kuné. Si ta situashon ku bo sa di dje kaba, anto bo tin plania bo bida di tal manera pa bai promé. Pero si bo yega haña bo ku e situashon, ta otro. Ya? Ta otro. Sí. Sí. Korekto. Bon, pero nos a yega, nos a yega na dje. Ora nos ban sigui analisá Levítiko 23, 3 ta bisa asina aki, Seis dia bo mag hasi trabou, ma riba e di shete dia tin un sabat di sosiegu kompletu, un konvokashon santu. Bo no mag hasi ningun trabou, ta un sabat na Señor den tur boso lugarnan di biba. Den tur boso lugarnan di biba. Ok. Mi ta yami ku algun ku ta trata na kuestioná. Wak, mi rumannan. Mi ta yama Dios danki, hopi na danki pa e covid ku a drenta. Dios sa dikon? Wak, no ku ta Dios a mand'é, no. Pero tur kos ta obra na bon pa esun ku ta stima Dios. Duna Dios danki meimei di tur prueba. Mi rumannan, wak, Ora nan a tende di borotonan, denominacionnan religioso ta cuestiona Saba, si, pero bo no por keda asina, blablabla. Great. Bo sa kico mundu a haci cu humanidad mundialmente? Shut down mundu. Obliga bo tambe. Si bo sali bo ta coe awa. Anto automaticamente bo ta bo ta awor bo ta bay bo ta bou di un presion obligatoriamente pa tene un dia obligatoriamente pa aparta pa nan pa nan pa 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 autoridadnan no haña bo. Señor no ta haci. Ata bo ta ward'é obligatoriamente cu presion anto Señor ta duna bo liber pa bo ador'é den libertad. Dikon no obedesé Dios? Bo no ta obedesé Dios, pero bo ta obedesé e obligashon sí ku nan bin kuné riba bo. Anto e obligashon ta biniendo bèk duru. E ta biniendo bèk anto duru. Ya? Nos mester konosé e Dios ku nos ta sirbi, mi ruman, personalmente. Nos ta den e lei, nos tin tres lei. Nos tin lei seremonial, lei sivil, mandamentu di lei. Korekto. Anto nos tin, esei bo deskribí por di, nos ta pone e lei di shelu i nos ta kombin'é ku e sivil ku shelu huntu i nos ta traha un lei pa hende. Ta bisa e ora ku polis a bisa sera ku paden no pasa nada. Pasobra e lei ei tin outoridat di sera nos. Usando e lei di shelu i e lei djaki bou ta bira un lei sivil kombiná ku nos por skucha esnan ta sera nos. Pero e momento ei e lei e lei di e lei mandamentu di Dios nos mester konosé bon pa sa unda nos ta pará pa ora ku nos ta sosodé nos sa ku kin unda nos ta. Pasobra si nos ta keda riba e lei sivil ei nos ta spanta nos ta hende no ta sera nos ke nos ke hasi pero e lei mandamentu ei mester ta stabil ku dje pasobra e lei sivil ta di duru. Mi rumannan, konosé e Dios ku nos ta sirbi, e Dios di e Palabra. Den pasado, na ku e hòmbernan di Dios, nan a prohibí nan di papia. Nan a kue nan benta nan den piskalá. Ora nan a benta nan den piskalá, ora Dios tin mester di e instrument ku nan a hinka den piskalá ei, angelnan di Dios ta bin habri e piskalá ei. Saka bo pafó, pone bo den stat pa proklamá pasobra Dios tin mester dje instrumento ei pa papia. No tin niun outoridat riba kara di tera ku por stroba Dios. Anto ora nos komprondé Dios, mi rumannan, nos ta avansá pa menasa ku bin riba nos, nos ta avansá. Pasobra ta skibí, E angelnan di Dios, ora nan saka pistol mei ku ke mata bo, e angelnan ta plama e konai. Anto nos mester sa ta ken nos ta kana kuné, mi rumannan. Ya? Anto bo ta bira un testimonio dilanti di nan, pasobra ora nan tende un ta nan nos a sera ki mishiná afó, ken saka nan? Nan ta tembla, mi ta bisa bo. Anto mi rumannan sabi ken nos ta sirbiendo. Ya? Ora nos ban tiki mas dilanti, E ta bisa asina aki. Marko dos bintishete ku Lukas dieseis diesshete ta bisa asina aki, I el a bisa nan, Sabat ta poní pa hende, i no hende pa sabat. Un ta bo ta determiná kiko bo tin ki hasi riba sabat. Ya? Anto versíkulo diesshete ta bisa, Ma ta mas fásil pa shelu i tera pasa ku pa un tilde di lei di e lei faya. Dios ta papia klaru, sa ntende? No hende pa sabat. Sabat ta duna pa bienestar di pa nos, mi rumannan. Ya? Anto akinan mi ta gos'é pa esnan ku ta borotá bringando pa bai pèrdí. Nan ta drenta den karta di Pablo nan kuminsá splika yen koro bes pa drechi. E ta bisa, Ma ta mas fásil pa shelu i tera pasa ku un pa un tilde di lei faya. Dios ta hopi serio den su asuntu. E úniko kos ku Dios mes a skibi ta e Dies Mandamentu. Skritura Dios a usa hòmbernan apartá, inspirá, laga nan skibi. E Dies Mandamentu Dios no permití niun hende skibié. E mes a bien bou, pasobra ta un revelashon di su karakter. Anto mi ta komprendé kon denominashonnan religioso ta bringando kontra e Dies Mandamentu. Ta p'esei ora Cristo ta bini no, mi rumannan, dilanti di su binida no, nos ta haña nos ku e Dies Mandamentu, anto meimei tin un kren rondó di e Sabat. Wow! Ta p'esei nos sinti, nos sinti, wak, prediká e palabra manera ta, mi rumannan. Stòp di buska manera pa papia pa komplasé hende. Mi tin problema ku e koi. Manera un bia ta tin un predikashi, e, e, no, mi tin ki kaba. Si, manera, bisa mi, mi ruman. Si, pero, pero wak e, e kuater mandamentu, wak e otronan Dios ta, ta bisa kort en krachtig. Korekto. Bisa, Dios, thou shalt not kill, adultery, tur e kosnan. Si. Pero e kuater Dios ta splika, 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 splika. Dikon ta e monumento di. Si, Ya? anto mi ta pensa ora si hende no ta komprondé nan no ta komprondé mas. No. Pasobra Dios, Dios pone tur einan. Pone den e kuater mandamento, anto hende kier, oh, e no ta asina, e no ta. Dios splika, splika kuantu Dios, bes. mi ruman wak, Dios ta splika, Beibel ta hinká di un manera di otro masha maravioso. Wak, e ta bisa bo, kaminda e ta bisa bo den Mateo, anto ora mi para ketu na e versikulonan ei, mi ta komprendé kiko Dios ta bisa. Mi rumannan, nos mes ta gaña nos mes. Señor ta bisa, tin dos kaminda. E kaminda smal, e kaminda anchu. Laga nos lesa den purá, despues nos sigui akinan. Den purá, dis pa mi splika un kos hopi importante. Anto hopi bia nos no ta paga ketu. Anto hopi bia mi ta bisa lesa ku koutela. Bo ta skucha Dios splika bo. Spiritu di Dios ta siña nos. Mateo shete, diestres ku dieskuater si mi no tin erá. Mateo shete, diestres ku dieskuater. Skucha, ban ban skucha kiko e ta bisa. Despues nos ta sigui akinan. Pa nos ripará, mi rumannan, wak, nos mes ta gaña nos mes. Nos mes ta skohe pa nos perdishon. Mateo shete, diestres ku dieskuater. Dios ta bisa bo drenta dor di e porta smal. Sigui lesa. Ok. Wak, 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 wak. Señor di drenta dor di e porta smal. Anto mi tin ki cuminsa puntra, Señor, ta cua ta e porta smal? Ya, un hende ku ta buska drenta dor di e porta smal. Anto ke ta sigui bisa? No, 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 ban bek na mes un. Es kaminda ku ta hiba na desishon. Anto ke ta sigui bisa? Hopi ta esnan, wak, ora mi, ora bisa mi, hopi ta esnan ku ta drenta dor di dje, ma hay un mandato. Ke ta bisa mi drenta dor di e porta smal. Maya mandato. Anto ora maya mandato ei, Señor bo ta mi para ketu e nannan pa mi razoná. Ya, un ta rabòt nos ta manera nan ke hasi mundu hendenan rabòt awe. Ya, e ta bisa bo drenta dor di e porta smal. Pasobra hanchu ta e porta ku ta riba nan direkshon, pero anto hopi ta esnan ku ta ta bo ta skohe pa drent'é. Espacioso. Ya? Anto versículo, lesa e último versículo. I poko ta esnan ku ta hañ'é. Kon kla mas por nos ke pa Dios papia? Ablief? Nos ta komprendé, mi rumannan? Pero nos ta sigui. Ta p'esei mi ta bringa ku hende den Palabra di Dios. Pasobra Spiritu di Dios ta su responsabilidat pa konvensé mundu di piká, hustisia i huisio. N ta di mi. Mi ta instrumento den su man. Ya? Awor, ora mi ban un tiki mas dilanti, e ta bisa asina aki, Diabièrnè, e dia di preparashon, mester hasi tur e preparashonnan pa e di shete dia. Na e dia aki ta pertenesé entre otro e preparashon di e kuminda pa No riba djasabra, bini? Dia ta kushina, ban kushina riba djasabra pa kome. Ya? Djabièrnè. Bon, promé warda solo. Anto, kuminda pa sabat, limpiesa di kas. Preparashon di paña i tuma e baño di moda ku asina nos por drenta e Sabat ku trankilidat i diskreshon. Wow! Dios tin ki splika mas kos? Abi? Aha. Mi rumannan, si nos por, si nos por, bo por kenta bo kuminda si. Ya? Depende ki bo a kushiná, bo por kenta bo kuminda. Un ta kushiná bo bai kushiná. Anto, Mi ta splikando Biblia, mi wanta un ratu. Ta un ratu, no sigui kome, te merdia. Prepara un kos fásil pa kome sabat ei, pero tòg great no. Dikon no? Pero ya kada ken ta ku nan desishon. Ya, bo por kenta bo kuminda, bo no ta bai kushiná. Bon, limpiesa di kas. Manera sabat ki termina aki ya kaba nos mente mester ta desaroyando pa prepara pa e segundo sabat. Ya? Preparamento di bo pañanan. Fo'i trempan. Pañanan spesial pa sabat. Limpiamento di bo sapatonan. Sabat. No riba dja sabra mi hermano. Dios ta papia ku Ta p'esei Dios ta bisa bo bai na e lei e testimonio ku ta spiritu profesia ta amplia pa bo. Pa splika nos. Pero hopi di e pueblo di Dios awe no ta akudí na spiritu di profesia mas tampoko. Ya? Sí? Aha. Bo no ta bezig, bo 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 no ta keda kla. Bo ta bayendo, bo ta bai iglesia ku bo mushushi, bo ta bai iglesia ku bo ku bo. No, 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 no. Dios sin Dios bo kua. Anto i nan Sí. tin no ta mir'é. Den tempu, den pasado tambe ta mesun problema tabatin ku e fariseonan ku e saduseonan. Ya, bon por kana tantu mia, bon por hasi kiko. Anto Hesus a drenta pa siña nan kon pa warda sabat. Ya, pero nos ta bancando un tiki mas dilanti. E tempo ta core duro, pero a. Ok, kico ta pasa ora nos ban tiki mas dilanti? E ta bisa asina den den Lucas, I tabata ta dia di preparacion. Dia di preparacion, ora papia dia di preparacion, ta djabièrnè. I sabat tabata ta bai cuminsa. Ora Maria i otronan tabata bai hibando Jesus na graf. Dia di preparashon ta drenta kiko nan hasi? Pone tur kos na nan. segun kustumber. Ya? Ok. Anto, e ta sigui bisa nos, den Éxodo dieseis bintitres, I el a bisa nan, Esaki ta loke Señor tabata kier men, Mañan ta dia di warda sabat, un sabat santu na Señor. Hòrna loke boso kier hòrna, herebé loke boso kier herebé, i tur loke sobra, pone esei un banda pa ward'é te su manisé. Sí, no? Maravioso, no? Maravioso. Ora nos ban tin mas dilanti. Tin otro obra ku mester risibí atenshon riba e dia di preparashon. Wow! Ora maña mi ke kòrda mi di, Mi Dios, nunka e kòrda a wòrdu bisá na mi. Òf nunka mi a skuch'é. Por ta el a wòrdu bisá, pero mi no a kapt'é. E kos ta bin. Riba e dia ei mester pone tur diferensianan entre rumannan, entre e rumannan un banda, sea ta den famia òf den iglesia. Nos a tende? Pone tur diferensia un banda. Exacto. Ya? Saca tur amargura, rabia y malicia for di alma. Hopi serio. Hopi serio. Hebreo 12, 4. Bisa mi mesora. Ah. Asina mes. Amen. Asina da. Asina da. Asina mes. Ya? Asina mes. Ah. Asina mes da. Mi rumannan, nos bida mester wòrdu santifiká, apartá pa glorifiká Dios. Nos bida mester bira un testimonio di Hesus. Ya? Anto, ku un spiritu humilde, konfesá boso pikánan un na otro, i hasi orashon un pa otro, pa boso wòrdu kurá. Kana bin sabado den iglesia. Mi ta atendé ke ruman. Mi ta Mi rumannan kidou. Kidou. Asina mes, asina mes mi ruman. Ya? Hopi bia nos ta hasi yen ko. Hopi ta yamá, poko ta skohí. Abli? Um, joya testimonio. Joyas de testimonio. Dje bo hopi antes mi profesia. Mi ruman, mi ruman, ya? Um, Ok, nos ta sigui. Riba Sabat mester abstené di tur biahe profesional òf komersial. Mester abstené. I tambe di aktividatnan i kòmbersashonnan di e mesun índole. Nos ta bai yega na dje. Nos ta ban yega na dje. E temanan di kòmbersashon mester tin un karakter. Nos kòmbersashonnan riba e dia ei mester ta kòmbersashonnan di un karakter spiritual. Ai konta ku e trabou, kon a bai awe ku e trabou? No, mi rumannan. Nos kòmbersashonnan mester ta di karakter spiritual pa edifiká spiritualmente. Nos ta bai yega na dje un bek. E ta bisa, Isaías a di? Mi lesa esei, no? Di manera ku nan ta pa e gloria di Dios i edifikashon di e Spiritu. Eseinan mester ta nos temanan, nos kòmbersashonnan. Tin bia nos ta sintá den iglesia riba sabat, nos ta sali kompletamente for e karakternan spiritual, kòmbersando ta kiko nos tin pa awe nochi, kon nos ta kiko. Mi rumannan, nos ta den problema. Nos ta den problema. Dikon nos ta den problema? Pasobra Dios a skibi kon nos mester biba, kon nos mester apartá, santifiká e dia ei. Tene reunionnan apart ora nos bai sinta wak kiko nan ta kòmbersá mi ta bisa wak hello ki nos ta bezig kuné. Pero hopi di nos awendia manera ku mi a bisa nan ayer anochi hopi di nos hopi hende awendia a lòk riba milager sensashonnan kos ta sosodé ku mi ta Dios ta komi diabel tambe ta hasi kos sosodé. Mi di, m'a bisa hendenan no, milager asi no ta garantia di salbashon, mi rumannan. Garantia di salbashon ta Hesus. E malbado efo ta hasi kosnan asina malu, leu ma efo, aki den tambe. Bira asina aki di bon ta bati kuné, Dios a bendishoná mi. Dou. No, no. Sí, no? Ok. I be na práktika ku yudansa di Dios, juisto. Asina mes, asina mes. Ta p'esei e palabra, ta p'esei Señor a bisa. Kada mensahe ku wòrdu tresé, mester wòrdu tresé a la lei i a la testimonio. Si nan no papia asina, e pasobra no tin lus den nan. Tur spièrtamentu ku bin dilanti, a la lei, a la testimonio. E palabra, spiritu profesia ta konfirmá. Ken a duna e mandato ei? Dios. Anto si Dios a duna e mandato ei, no bin cuestioná, bisa mi sí, pero no bin bisa mi koe Señor a bis'é. Ta Spiritu di Dios ku ta traha ku mente di hende, no ta mi. No sa komprendé mi rumannan? Anto ora mi ban tin mas dilanti, e ta bisa asina aki, Isaías 58, Si riba dia di sabat bo warda bo pia di hasi bo mes gana riba mi dia santu, i si bo yama dia di sabat un delisia, e dia santu di Señor onorabel, i si bo ora esaki dor di bandoná bo mes kamindanan, Dor di bus, dor di no buska bo mes plaser i di no papia bo mes palabra, e ora ei lo bo tin delisia den i lo mi kore riba turanan di tera. Lo almenta bo ku e herensia di Jakòb, pasobra pasobra Rèspèt. Amèn. Rèspèt. Ora Dios papia asina, e ta bami ta baha kabes, pasobra loke ku Dios bisa, e no ta faya kuné. E ta kumpli kuné. Anto hopi bia nos ta no bandoná nos mes kamindanan. Nos, hopi di nos, mi ruman, promé ku sabat terminá nos mester ke ba sabat. Nos mester ke ba sabat pa hasi nos aktividatnan. Korekto. Pa sali di. Ah? Danki Regina. Awor, skucha bon. Pa alkansá e iglesianan ku tin mester di nos ayudo i duna nan e mensahe ku Dios ta deseá pa nan tende, por ta nesesario pa nos biaha riba Sabat. Pero, te kaminda ku nos por, nos mester optené nos pasashinan i hasi tur areglonan nesesario riba un otro dia. Ora nos ta bai pa biahe, nos mester hasi tur esfuerso pa evitá ku nos nos yega na nos destino riba Wow! Oh oh. Awor, tin un parti ku el a bisa pa evitá aki pensa. Sí. Pa nos obtené di no riba e pasashi. Korekto. No hasié di e tempu di pasashi. Korekto. Pero ainda e ta bisa bo yori. Aha. Pa bo yega promé ku sábado yori. Eksakto. Sí. Sí. Oké. Sí. Ya? Anto tur e kosnan aki, si Dios a bisa nan, pasobra por. E hende hopi bia ta bin ku pretestonan pa defendé su punto, pero bo ta gañando bo mes. Pasobra si bo pone bo di akuerdo ku Dios, ta Dios ku ta habri kamindanan pa bo. Ta p'esei nos ta kana ku Dios pa fe. Ya? Asina mes. Gloria a Dios. Amen. Asina mes. Asina mes ta. Asina mes ta. Ya? Nos ta bai termina. E misericordia divino a indica cu mester cuida esnan malu y cu ta sufri. Ya, e trabou rekeri pa nan ta comodo, pa nan ta comodo ta un ora necesario y no violacion di e Sabat. Ta p'esei hospitalnan tin ki drai. Ta p'esei ora Hesus a yega asina ei kore koho, nan ke a mata Hesus. Hesus di ku nan, Si bo karné kai den pos riba sabat, bo no ta sak'é? Biga nan biga bai lag'é, bo san sa dikon? Ta nan business esei ta. Ya, ta p'esei e ta bisa e misericordia divino ta a indica cu mester cuida esnan malu y cu ta sufri, e trabou rekeri pa nan ta comodo, ta un ora necesario y no un violacion di e Sabat. E no ta un violacion di e Sabat. Mester evita tur trabou innecesario. Mas yega na e cas. E cas ta desordená. Bo no tin ki bai pone bo mes pa ku e kas ei pone ariba abou limpi. No. Pone na òrdu te kaminda por bin otro dia pone kaminda mester pone. Ya? Algun ta pone no, no pasobra ta sabat si, pero nos mester kuminsá. No, Dios no ke ko'i. Ora bo komprende ki Dios a papia, mi ta pone un manera pa bista humano, ya, bin su manisé, bin drech'é manera mester drech'é. Ya, e ta komprendibel? Exacto. Sí. Sí. Bo ta bo ta sitá, bo ta bo ta yega, bo ta ke. Anto bo ta bin su manisé, bin duna goeie brug òf grote brug. No a bisa bo te. Bon? Aha. Ku hende ta malu? Kon palabra? Kon palabra? Hospitalnan ta drai. Kon palabra? Pero no ku bo sa kende ta malu, bo ta bai sa bo bai ku bo bibimento. Aha. Exacto. Amen. Mi ruman, exacto, exacto. Bo? Aha. Asina mes, asina mes. Esunnan ku ta wak na sabat. Juist. Exacto. Asina mes. Bo? Ok. Ta rekerí di nos ku nos yunan ta ex a di asistencia na skol riba sabat. Ya? Algun di nan di nos hopi di nos di proefwerknan ku konai nan ta pone intencionalmente nan ta pone riba djasabat. Anto algun di nos creyente-nan ta bente koe bo, bente koe bo bai hacié tog. Bo tin kanda bo mes den peliger. Brava. Ora bo paga pa Señor, Señor ta recompensa bo, mi rumannan. Sí. Dispensá, no? Sí. Sí. Aha. Sí. Sí. Sí, ta kos ku por, mi ruman. Ya? Tin ku nan ku ta pasa ku ta den nos man. Pero no ku bo ta bai hasiel esei pa. Aha. Aha. Mi rumannan, ta p'esei e tipo di estudionan aki ta importante. Ya, e ta importante. Warda mi, warda mi, como mi bisa warda mi, mi ke gana prome ku nan kana yega. Bo? Ok. Segun e orden di creacion, dia ta cuminsa y caba na bahada di solo. Ya? Asina anto, sabat ta cuminsa diabierne atardi y ta ba y cu bahada di solo y ta termina diasabra atardi cu bahada di solo. No e asunto cu entra seis or. Solo hende ta bisa cu seis or Bijbel no papia cu Bahada di solo. Exacto. Ya? Genesis un cinco ta bisa, y Dios a yama e luz dia y e scuridad el a yama nochi. Y tabata tardi y tabata meinta e prome dia. Kende dia ta cambia bahada di solo. Levitico 23, 32 ta bisa asina aki. E ta bisa, E mester ta pa boso un sabat di sosiegu kompleto, i boso mester humiyá boso alma riba e di nuebe dia di e luna atardi, for di atardi te atardi boso mester warda boso sabat. Ya. I el a yega Capernaum, un stat di Galilea, i e tabata ta siña nan riba dia di Sabat, esta Hesus. I ora solo tabata baha, tur ku tabata tin hende malu, ku tur sorto di malesa a trese nan serka dje, i poniendo su mannan riba kada un di nan, e tabata ta kura nan. Sabat ta un dia bendishoná, un dia apartá, un dia ku gran milagernan ta sosodé. Ya, mi rumannan. Nos a yega na terminashon di e tema. Promé ku mi sera, mi ruman ta bai bisa algu hoy no? Sí. Nan tin un algu ta kruipo den ta bisa, Nos no ta biba pa lei, pero pa grasia. Sí, bèrdat. Anto nan ta kita, nan ta manera nan ta kita e parti di e mandamentu ei, anto biba e grasia riba nan mes. Anto nan ta bisa, Nos no pa lei, pero pa grasia. Tur e lei ei a kita pa nos por biba manera nos ke. E parti ei mi kere ku bo splika bo. Oké, wak. Ta p'esei e Moveshonnan, denominashonnan religiosonan aki ta uniendo bou di e bandera di mundu. Ta p'esei nan ta uniendo bou di e bandera di mundu, keriendo ku nan por bin trese pas. Dikon? Pasobra nan a trapa lei di Dios abou. Ya? Interpretashon di grasia, hopi bia nan no komprondé òf nan no por splik'é. Grasia no ta kibra lei. Mi drenta un tienda, mi kue kos, polis topa mi, e tin ki kue mi, arestá mi, hiba mi fiskalá. Pero si e polis haña ta bon di no hiba mi fiskalá, e ta saka sèn, paga e kos i bai bisa mi bai, maña grasia. Pero e no ta duna mi outoridat pa trapa lei sigui òrta. E lei ta keda. Ya? Ke bende mi rumannan, Dios bendishoná nos. Dios yuda kada un di nos. Nos a terminá aki nan awe tardi. Otro siman ku Dios ke, no pèrdè. No, no, mi ta bin kese ainda. Wak un ratu, nos ta bin kuné si. Bon, nos ta hasi, laga mi hasi un palabra di orashon pa pa tur hende nan drenta. Nos ta resa. Tata di amor, santifiká i glorifiká ta bo santu nòmber awe tardi un bia mas danki pa e manera ku bo abri bo palabra ba bendishoná nos. Awor ku nos ta bai bai ku kada un di nos laga bo Santu Spiritu sigui instruí sigui rekordá nos tur lokenan ku bo a siña nos. Keda ku nos Señor, guia nos pa nos keda instrumentonan den bo man pa medio di kual lo bo usa pa hasi bo trabou atraves di nos pa glorifiká bo mes. Ta mi pidimentu gradisimentu ku pordon di nos pikanan den nòmber di Hesus. Amen. Mi rumannan bendishon.